Awalnyo punyo atap sikok dulu. Dak katek gawe, jadi nyobo nyucuk atap ni. Yo, sampe boyot mak ini masih nyucuk atap. Lamo dah di sini, lah 4 tahun kami numpang. Dulu di rumah dewek dulu, jualan atap ni. Mak garang jabo. Daerah mano tu? Daerah Pulau Seribu, Kertapati. Iyo. Terus belajar apo, buat atap tu? Dari nenek puyang nian, kami dak ado belajar lagi, dari nenek puyang. Udah nyucuk atap ni. Iyo. Jadi sampe mak ini masih nyucuk atap. Kenapa ibu pindah dari sana? Sano dak katek lagi wong laut, perahu laut jarang meli. Ini banyak wong darat ini. Kenapa wong laut tak beli atap? Wong sano lah banyak begenteng dah. Pindah. Jadi, pindah ke darat ni banyak wong jualan mak warung itu, eh. Mak depot-depot pinggir jalan ini. Bahannyo dewek? Bahannyo datang wong dari Sungsang. Beli kito di sano. Beli ke? Beli ke Empat Ulu. Oi, dak tau kalu bangun ini jam 4 pajar, jam 2 lalu meli, nunggu banyu pasang baru meli. Jadi, make perahu besak ke sini. Dari pagi berarti di sano, ya? Iyo, naik kenyo anak beranak, gotong royong. Jaraknyo berapo lah? 2 jam lah, Kak. Kalu ke Sungsang? Iyo, ke Empat Ulu. Empat Ulu. Empat Ulu sini lah. Kalu ke Sungsang jauh. Paling dak 3 hari baru sampe. Balik pergi ni seminggu. Rumah masuk. Yo, kalu musim pasang laju be masuk. Kalu musim kemarau tu nunggu tadi. Masuk pagi, pasang. Iyo. Pagi. Pasang jam berapo be pasang kito melok. Jam 2 pasang melok, jam 3 pasang melok. Dak tentu pasang. Dak tentu. Jam 2 pagi, malam, siang? Malam. Jam 2 pagi. Sekitar jam 2.15, mak itu lah pagi yo. Malam. Sekali beli berapa banyak? 120 kadang. Muat perahu tu lah. Kadang muat perahu, dikit dulu. Kalu muat, balen pulo beli lagi. Nyampe 200 tu, kadang beli tiap hari, kadang. Gantung wong beli lah. Ngewangi wong tuo daripado dio dewekan. Siapo yang nak disuruh? Ngupah wong lain kagek belum tentu bagus mutunyo. Sudah masak, sudah nyuci, muat ini. Mulai, iyo, kalu sudah selesai gawe, baru ini jam 8. Masak sudah selesai, baru muat ini. Sampai jam 4, jam 5 kadang. Iyo. Dapat ini, 70, 50 kadang. Iyo, ini, yang semak ini nah. Berapa? Panjang berapa meter? Panjang 2 meter. Wong datang ini, wong mesen ado jugo. Wong mesen 300 meter, 500 mesen. Untuk apa? Biasonyo untuk bangsal, wong untuk warung-warung dah, warung pinggir jalan. Ngenti, jambuk ngenti. Ada dak yang dari luar kota apa jauh? Buat kandang ayam ado. Itu untuk kandang ayam. Iyo. Yo. Yo, kalu lagi bohongan, anak-anak datang galo nyucuk atap ni. Jarang, cuman dak katik tu, ado tu lah. Sekali borongan banyak berapa, Bu? Borongan dah dapat 300 sehari. Pernah sampai 1000? Wong pesen? Iya. Ado wong pesen. Sebanyak berapa? Berapa banyak biasanya? Banyak pesen dak tentu, ado yang 1000, ado yang setengah duo. Setengah duo atap? Setengah 200, setengah 2000 atap keping ni. Pernah, Bu? Iyo. Tino-tino bangsal ni mesti nyeto galo. Jadi anak-anak lah yang Anak tu lah nolongi limo. Cucuk. Cucuk atap. Dapat 8000 dapat. Yang berapa kebet? Biasonyo 120, kadang setengah 200, kadang mak itulah. Pangko atap dak katik, ado be 200 ya mali. Jual sikoknyo? Jual sikok duo setengah. Sudah jadi atap? Iyo, sudah atap. Belum, belum kabannyo, beli talinyo, upah nyucuknyo. Tali 20 tak sekebat nah ini. Bambu 35 sekebat. Upah nyucuk 3 rupiah. Oi, nemen ini nah, habis nah. Nah, belah galo. Iyo. Iyo, ini kalu dak biaso cucuk ini. Buat dewek ni. Dari kaleng dencis. Yo, ini beli ni. Sempit. Banyak lagi sikok. Buat atap lipa ni banyak dak? Banyak jugo, di Kenten, di Simusi duo. Kito sini ban dewekan. Menang itu dewekan. Sudah ada pelanggan banyak? Ado pelanggan banyak beli di sini. Kenapa wong tu senang beli di sini dibanding tempat lain? Tebal buatnyo. Tebal buatnyo. Enak aja. Iyo. Wong tebal. Karena tebal, Bu, ya? Iyo. Emang ada yang tipis juga, Bu? Iyo, ada yang tipis, ada yang Nah, kito dak tahu buat anu wong. Wong beli tu lah ngomong. Iyo, tebal ini. Iyo. Atap ini tahan berapa lama? 3 tahun tahan. 3 tahun. Atap kito tahan 3 tahun. Kalau yang biasa-biasa gitu? Kali lah. Dak tahan mungkin wong tu beli sini. Iyo. Atap kerep mak itu nah. Lemak begawe dewek katek yang marah. Katek yang nyuruh, kesel berhenti, duduk dulu. Laki begawe bangunan. Idak, gawe kini lah. Iyo. Dari gadis ngewang gawe ni. Getahnyo ini nah. Heeh. Iyo, getah ini. Idak, dak gatel, cuman bilah ini be galak gatel. Nah, kalahan. Pengabang. Dan gatel bambu ini, bulu ini. Kalau idak untuk atap, apa gawenyo? Diem bae di rumah. Ado yang bek nyuci, ado yang bek anu, ngetek cabe. Dari kecik dulu modalnyo. Dari kecik meli 50 dulu, meli sawit dulu. Masak-masak lamo-lamo. Pernah ibu minjem duit untuk usaha ini? Nak minjem jugo, tapi ujinyo tanah tu lagi pake wong ujinyo. Tigo kali aku ke kantor itu. Dipinjem wong terus. Dak ado kabul. Ha. Alasannyo lagi pake wong. Nah, itulah duitnyo. Butuh nian kito. Aja dengan mak lah, nyingok ino, dijingok e. Jingok e. Dari, iyo kecik, dari kecik. Yo, nah, jingok i, dodok dak jauh lagi. Lamo biso. Iyo, dio dak biso muat ini. Dio paling ngangkat dari bawah ke pucuk sini. Ini, sekebet ini, biso enam keping. Sekebet ini. Ini lagi bagus daunnyo ni. Biaso galak banyak koyak-koyak tu nah, buruk-buruk galo itu dimasuk wong. Iyo, dibuang itu. Iyo, ado yang jahat. Iyo. Dio tu bersih. Buang itu lah buangannyo. Susah kalu dak laku dah, mending nyingoknyo numpuk, hargonyo nurun. Iyo, wong hargonyo nurun kalu dionyo lah sudah item. Iyo, kalu ijo bagus cak ini. Iyo, cepet beli wong 2,5. Kadang be kami jual 2.000, amen lah sudah kuning-kuning itu. Iyo, olehnyo atep ni panas. Jadi cepet beruap. Iyo, memang bagus yang kalu wong dak tahu, memang bagus kering. Kalu wong tahu, kalu wong dak tahu, jinyo yang cak ini bagus. Iyo. Baunya enteng. Iyo. Itulah. Berat. Iyo, dak biso sekali mawak tu kadang 100 itu. Dak biso mawak sekali mawak. Ini apa namanya? Usaha apa? Aku ni namonyo usaha jual beli atap be. Iya. Terus, punya kepingnya sudah berapa lama? Kalu mencari taruhlah di ketek ini dari tahun 82. Iya. Punyo dewek. Iyo, asalnyo aku ni usaha ini nah, galian pasir ini. Iyo, tahun 82. Idak, ngisi depot jugo. Ngisi depot di Empat Ulu, depan kantor camat. Iyo. Atap ini nutup depotnyo, masuk dalam kedukan tu dak biso lagi. Jadi depot ni nutup, jadi kito beralih ke usaha atap ini. Ngambek dengan agennyo di Duo Ulu. Dak tentu ngambek ini, tergantung banyu ini. Kalu banyu pasang malem, malem kito masuk. Yang banyak pesen atau jual? Bangsal ado, untuk wong warung kopi, rumah ado. Dan juga lagi nganter-nganter atap ini jam berapa mulai? Hargo. Hah? Nganter atap ini jam berapa biasanya? Tadi jam banyu pasang besak tadi, jam 6 tadi kito berangkat tadi. Iyo. Pelanggan lamo? Iyo, pelanggan. Berapa tahun sekali apa? Dio tu setahun sekali. Apan musim anak pengujan ini, dio genti atap. Rusak setahun ni. Atap tu setahun dio tu nyerpis, bangsal tu. Setahun nyerpis. Iyo. Berapa buah wis sekali ngirim? Berapa atap? Tadi, nah, tadi kan 500. Iyo, kadang 600. Iyo. Ke tadilah, kebanyakan wong ngembek dewek ke sini. Iyo, kebanyakan. Sungai-sungai ini paling banyak bangsal. Bangsal tu lah. Kalu wong galak ngembek sini, ado yang maki Kaisar, maki beca, ado mobil. Kalu nganter lain, apa? Lain. Kalu nganter lah. Nah, ini, Cak, itu nganter itu kena ongkos lah, apa? Iyo, itu. Iyo, dihitung ongkos. Berapa ongkosnya? Sekali jalan kalu ketek ini dihitung 50. 50 yo sekali jalan. Ngangkutnyo? Ngangkutnyo 10.000 lah budak sikok wong. Bukan pulo wong lain. Masih anak beranak gitu. Tadi anak betino galo yang melo, eh? Iyo, anak galo itu. Karena anak lanang tadi, anak? Anak lanang sikok aku. Oh, jadi atau yang Limo lah anu, betino. Sikok lanang. Sikok lanang. Iyo. Jadi yang paling bantu? Anak betino ini yang sini galo, dekat sini galo. Iyo. Iyolah, jadilah kalu nak idup sehari-hari ni. Karena Sungai Musi. Iyo. Kalau misalnya, kalau surut itu yang paling bahaya. Nah, itulah agak anu tu ye. Jadi terhambat. Ini kering ni anu ini kalu anu kagek jam 4, jam 5 kagek. Surut ya? Iyo, kering nian, dak katik banyu. Ya, aktivitas terganggu. Nah, itulah tehambat dio, terpakso lah pajar-pajar nian ni. Kito jugo nak ngembek atap ke dulu tu, nak malem. Itu lancar, Bu? Lancar usaha, tak ado atap ni, ado katek atap kepingan ni. Kendalanyo ini ado sebulan dak katek atap. Dak katek nian kering atap. Wong pesen banyak. Iyo, katek daun. Kenapa, Bu? Itu wong lembek nak masuk puaso tadi. Iyo. Mahal jugo masuk daun.